Sajân ojhân, sajân mosaqqo. Sehingga karna mosaqqona bânnya'an ojhân ètèmbhâng terrang, maka pangajiyân ka'dinto malem mangkèn lebbi rajâ ghânjhârânna ètèmbhâng pangajiyân sè ta' ojhân. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon sampèyan ghânjhârânna terro rajâ'â, pangajiyânna pateppa' ka ojhân. Dina nèser èkabin èngèr pèkkèr posang. Percuma air kau siramkan, percuma air kau berikan pada pohon telah mati. Cè' lebura ka dangdut, kakè, Bu. Arè pola taon dâteng ta' osa pangajiyân neng ka orkes, bâdâ remma mayu. La sombhângan, Bu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. الآية. صدق الله العظيم. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadrat Syekh Hadratal Mukarram Kiai Mukjizat. Beliau selaku pemangku Lembaga Pendidikan Raudhatul Jannah beserta seluruh jajaran majelis keluarga sè saged bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Abdul Aziz, ajunan Kiai Suja'i, ajunan Kiai Rawi, ajunan Kiai Ridai, ajunan Kiai Ma'mun, tor ajunan Kiai Zaki, tor jhughân ajunan Kiai Abdul Ghafur, bân sadhâjâ kiai, sadhâjâ ghuru sè ampon hadir. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng asmaèpon. Namong dâ' ka sadhâjâ sè ampon hadir, meskipun bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut satu per satu sedikit pun, ta' mengurangi ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, secara istimewa pemangku Desa Benderen beserta seluruh jajaran dhisaèpon sè nyeppowè dusun, Dusun Montor, sè nyeppowè kampong, bân sadhâjâ hadirin hadirat wali santriwan, wali santriwati, sè bâdân kaulâ amolja'aghi bân insyaallah èmolja'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, acara è malem mangkèn kasarengngan kalabân ojhân dherres abit. Maka hal ka'dinto tadâ' laèn, insyaallah bhâkal dhâddhi rajâna ghânjhârânna kaulâ ajunan sè hadir è malem mangkèn. Aponapa mè' saka'dinto? Karna al-ujratu bi qadri ta'ab. Ghânjhârân èokor dhâri bânnya'an mosyaqqah, dhâri rajâna paya sè èkalako kaulâ ajunan. Sajân ojhân, tantona sajân malarat, sajân ojhân, sajân mosyaqqah. Sehingga karna mosyaqqona bânnya'an ojhân ètèmbhâng terrang, maka pangajiyân ka'dinto malem mangkèn lebbi rajâ ghânjhârânna ètèmbhâng pangajiyân sè ta' ojhân. Dhâddhi, ghu'-lagghu' mon sampèyan ghânjhârânna terro rajâ'â, pangajiyânna pateppa' ka ojhân. Mon terro rajâ'â. Bân samoghâ'â ojhân sè ètoronnaghi bi' Allah è malem samangkèn ka'dinto dhâddhiyâ ojhân rahmat. Dhâddhiyâ ojhân kanèserran dâ' kaulâ ajunan, sehingga kaulâ bân ajunan sè hadir è malem samangkèn tamaso' orèng-orèng sè ollè panganèserra Allah dhâri dhunnya kantos akhèrat sadhâjâ èpadhâddhi ahli sowarghâ. Amin, Allahumma. Shalawat salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè ampon abhâkta kaulâ ajunan dhâri pettengnga budhu èghibâ ka terrang èlmo. Sè kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram, antara hak bân batil. Bân insyaallah kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, sadhâjâ sè hadir è malem samangkèn bhâkal kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma. Manossa ka'dinto, Bapa' Ibu, manabi ampon kèngèng ridhona Allah, maka bhâkal salamet dhunnya akhèrat. Mandhâr ollè ridhona Allah sadhâjâ, amin. Makanya yang namanya Sufiyah, seorang perempuan bernama Siti Rabi'atul Adawiyah, ka'dinto è dhâlem du'aèpon nyo'on dâ' Allah, "Ya Allah, manabi dhân kaulâ ibâdâ kèng terro sowarghâ, maka pajhâuwaghi sowarghâ dhâri bâdân kaulâ. Mon kaulâ ta' ama'siyat kèng marghâ tako' naraka, maka cabburraghi bâdân kaulâ dâ' ka narakana ajunan. Tapè bilâ kaulâ ibâdâ dâ' ajunan bân ta' ama'siyat kèng ngarep ridhona ajunan, maka paridhoaghi bâdân kaulâ dhâri dhunnya kantos akhèrat." Nèka du'aèng Siti Rabi'atul Adawi. Ya, coba la sampèyan du'a sanèka, Bu. "Ya Allah, mon kaulâ sè ta' ama'siyat kèng tako' ka naraka, cabburraghi ka dhâlem, Pangèran." Insyaallah potthon. Ya, Siti Rabi'atul Adawiyah kok demikian? Kelas sè laèn. Makanya sampè' kelas sè ikhlas ka'dinto, ca'èpon ulama itu ada tiga tingkat. Ada tingkatan ikhlas yang disebut dengan awam. Yang kedua, tingkatan khawas. Yang ketiga, khawasul khawas. Nah, Siti Rabi'atul Adawiyah nèka ampon tingkatan sè nomer tello'. Lah, untuk orèng bhândhârân, kaulâ bi' sampèyan abhâjâng kèng terro maso'a sowarghâ, lo' ka orkes kèng tako' naraka nèka ampon cokop. Cokop. Jhâringan ta' sanèka bânnya' sè ma'siyat mangkèn. Èngghi napa èngghi? Tapè ontongnga mangkèn, alhamdulillah, kemaksiatan-kemaksiatan è Madhurâ mangkèn molaè ngorangè. Lambâ', abuh, mon sè nyama ghun-tèngghun ghun orkes suwal karaoke, yu. Bânnè karo sè ngodâ mangkè sè towa entar. Jhâ' rèng anemba kompoyya ghândhung, pas dhi-budhi ngoca', "Hè, adâ', toju', hè, budhi, lo' matèla." Lah, akhir mangkèn sudah banyak. Shalawat Habsyi sudah banyak. Burdah sudah banyak. Shalawat Banjari, èngghi napa èngghi? Sè kakè ghellâ', oh, shalawat. Makè bâbâ ta' ngartè ka artèna ghu-ongghuwân kèya. Tinggal, sè pentèng la noro' aongghu, mè' pola budiyân maso' sowarghâ noro' bunte' è budina. Allahumma. Bâkal èngghi. Shalawat mangkèn, akhèrra kalabân bânnya'na shalawat, sè negatif-negatif mangkèn è Madhurâ iyâ bâdâ, tapè ta' padâ bi' lambâ'. Mon lambâ' shalawat ghi' tadâ', abu. Mon ka Bhângkalan, lho, mon ta' orkes karaoke, Bhângkalan. Mon Mekkasân, buh, kennengnganna. Èngghi napa èngghi? Yâ mangkèn, bhunten la bâdâ shalawatan, akhèrra jhâ' shalawatan. وكف المصطفى كالورد النضي. Nah, kan apal makè allo-allo nettho'. Èngghi napa èngghi? Shalawatan lesso, èberri'in sella èsponsorè. È dina nèser, è kabin èngèr, pèkkèr posang. Mon shalawat neng-enneng pan lagu ngajhi, hu, iyâ ko'. Jhâ' pon nongo bân tisu ngara bun tèmor aja. Butuh pak karè ngapa dinna' lè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, sekarang madrasah juga semakin banyak. Dulu, sè bâdâ'â sakola'an nèka jhâu, madrasah rang-rang. Alhamdulillah, mangkèn madrasah è man-ka'dimman bânnya'. Orèng pènter sajân èbâ, insyaallah. Sajân kabudhi ahli sowarghâ sajân èbâ, Allahumma. Coma jhâ' sètan nèka lo' neng-enneng. Èngghi napa èngghi? Mon madrasana sajân bânnya', abu sètan padâ majâgâ sakola'an kèya. Boh, maghi sètan bâdâ ustadda kèya, Ka'. Sètan bâdâ kèyaèna. Kèng ta' tao, mon kèyaèna sètan napa abinè empa', napa abinè tong, ta' onèng. Mon kèyaèna orèng mon è Bhângkalan, iyâ empa' jâ. È Bhângkalan nèka mon abinè nèng sèttong nèka lora. Mon abinè duwâ', ustad. Mon abinè tello', bhindhârâ. Mon abinè empa', lha bhuru kèyaè. Dhâddhi mon nga' ghulâ nèka ghi' lora. Arapa? Ètong. Kèng para ustad. Pola nemmo dinna' dhâggi'. Wah, kok. Bhunten, lora nèka biyasana pottrana kèya. Ghulâ bânnè, ghulâ nèka ana'na TNI, tani asli. Ana'na rèng tani. Kèng samar polana ghântheng. Dhâddhi bi' orèng nyangghu pottrana kèyaè. Allahumma sholli ala Muhammad. La madrasah sajân bânnya', tapè sètanna, abu, ustad kèya mon sètan sè aghudhâ ka ustad nèka tamaso' sètan tani, abu, ta' èdhing-kèdhingngaghi bi' ustad. Èngghi napa èngghi? Kalau orangnya semakin pandai, semakin pintar, setannya, buh, pinter kèya èngghi. Makanya, kita pernah mendengar sejarah bagaimana Nabi Allah Adam ka'dinto èentarè sètan, èentarè iblis, iblis bisa aghudhâ Nabi Allah Adam. Lu kok bisa? Bong ghi' jhâ' sètan nèko pènter. Malah dulu sebelum dunia diciptakan, setan yang namanya Azazil itu adalah gurunya para malaikat. Sètan nèka, bu, ghuruna malaèkat. Sètan bi' malaèkat nèka pènterran sètan, Ka'. Èngghi pènterran sètan. Sakèng pènterra, akhèrra sètan sombong. Mangkana, "Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin." Nah, iki kor la apal maghi konco ngetthok padâ. Lah, Allah tidak suka dengan kesombongan. Lah, orèng ka'dinto molja bânnè kalabân èlmo sè tèngghi, tapè kalabân akhlak. Sètan pènter, kèng sombong. Èpakon nyemba ka Nabbhi Adam dengan sebuah tanda hormat. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Bâca engko' èghâbây dâri apoy, Adam dâri tana. Masa' molja'an tana? Yâ molja'an apoy. Arapa? Apoy bâdâ è attassa tana. Mon apoy bâdâ è dâlem tana, nyamana atana è dâlem tomang, jâ. Setan nggak mau sujud. Setan tidak mau sujud. Kepada siapa? Makhluk yang bernama Adam. Bu, sampè' malaèkat dâ' Adam ghetton kèya. "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima." Ya Allah, masa' ajunanna aghâbâyâ manossa? Manossa nèko lagghu' è bhumè coma tokang atokar. Coma tokang abhungbhâng. Coma tokang lanyala. Bânnè lanyala immortality, bânnè. Karena bâdâ tokoh nasional nyamana Lanyala Immortality. Lah, manusia itu nanti akan membuat kerusakan. Nanti manusia di bumi hanya akan lanyala. Akhirnya Allah mengajarkan ilmu kepada Nabi Adam, yang ilmu itu ketika diajarkan malaikat tidak mampu untuk mengetahuinya. "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha tsumma 'aradahum 'alal malaikah faqala anbi'uni bi asma'i haula." Akhirnya Allah mewahyukan ilmu kepada Nabi Adam. Nabi Adam ka'dinto ngartè 1000 bahasa. Nabi Adam ngartè kabbhi bahasana. Ca' Cèna, lè'-bilè' bicong lilingè sancang, tokang Nabi Adam. Bahasa India, "Jab tum hi nahi, hi jivan milaya ke tuni kavera savera." Tokang. Bahasa Bandung, "Èlè-èlè kumaha atuh teh? Kumaha daramang?" Tokang. Bahasa sor Jhâbâ, apa napa polè? Kaplè icu-cu. Ngghi. Tokang. Mon ghulâ bi' sampèyan kan rèpot, rèng Madhurâ pakabin bi' rèng Sorbhâjâ. Abu la bingung. Sè lakè' rèng Sorbhâjâ, sè binè' rèng Madhurâ. Malam pertama, ngoca' sè lakè', "Dik, cekkelè, Dik, cekkelè." Teppa' ka rèng Bhândhârân, pas ècekkel sè lakè'. Mandellik. Padahal can sè lakè' èsoro tegghu'aghi. Tao apana? Labâng. Maghellâ'. Padahal can sè lakè' kèng èsoro cekkel, cekkel. Cekkel. Iyâ, cekkel ongghu. Mandellik jhâ' laèn. Cekkel Jhâbâ bi' cekkel Bhândhârân la. Sè binè', polana ghi' nyar-anyar terro ta' andi'â ana', ngoca' ka sè lakè', "Mas, maso' KB, Mas." Maso' KB, mon Madhurâ kan ta' andi' ana'. Can sè lakè', "Oh iyâ, Lè', maso' KB." Buh, ngandung. Mè' ngandung, iyâ jhâ' maso' KB. Madhurâ mon maso' KB suntik, Sorbhâjâ maso' KB, maso' KB. Mè' sè binè' èsoro maso' KB. "Maso' KB, Ka'?" "Iyâ, Dek, maso' KB." Bahasa nih. Kalau Nabi Adam itu tahu semuanya. Nah, itu hebatnya Nabi. Akhirnya malaikat tunduk patuh. Ternyata manusia ini luar biasa. Oleh Allah diberi keistimewaan dibanding yang lain. Apa? Akal, ilmu, dan akhlak. Dan nèka sè èjâgâ sampè' mangkèn, sampè' bâdâ madrasah nèka, lho. Makanya tiga itu harus berkumpul. Yang pertama akal, yang kedua, yang ketiga. Mon tello' nèka ta' apolong, percuma air kau siramkan, percuma air kau berikan pada pohon telah mati. Cè' lebur ka dangdut kakè, Bu. Arè pola taon dâteng ta' osa pangajiân neng ka orkes, bâdâ remma mayu. La sombhângan bhâi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, Nabi Adam nèka ta' osa abâlâi, mon karo anggota bhâdhân nèka ta' osa abâlâi. Onèng kabbhi. Ini namanya apa? Ini fungsinya apa? Akhirnya sama Nabi Adam dituru' bunte'. Ètoro' bunte' maksudnya. Mulai dâri attas sampè' ka bâbâ è raghâ. Allah aghâbây alès. Bi' Nabi Adam, alès. Alès nè fungsina apa? Lah, itu langsung tahu Nabi Adam. Oh, alès fungsina sè pertama untuk maraddhin, untuk magân. Pan bâdâ alèssa lebur napa ta' lebur? Lebur. Sè nomer 2. Sponsor lèbât. Ila jhelling ghâllu kambulâ. Terros, wa' di lao' sponsor polè duwâ', yo. Iyâ, napa la po-capo' dhâggi' sponsor tok, po-capo' ghemmet setrum dhâggi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè lakar sanèka, ghulâ mon pangajiân nèka dhi-budhi alancet maso' kaadâ'. Bânnè kèng terro neng adâ'-adâ', kèng mon dhi-budhi ta' paddhâng. Polana nè'-kènè'. Sapa sè aghellâ' ghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, sama yang namanya Nabi Adam, alès rè sè pertama untuk maraddhin, untuk maghântheng, ngghi. Sè nomer 2, untuk ponapa? Mon ngabâs lè ta' solap. Alès nèka fungsina èghâbây dhing-andhing. Orèng nèka mon tadâ' alèssa solap, kan? Ta' osa tadâ', bâdâ alèssa kèng obân la potè, solap manossa nèka. Mon ta' parcajâ, tèngghu, Mbah. Kan korpas alèssa dâ' sakalè. Tèngghu mon ajhelling, ètambâi. Sapa jâ, ya? Ma' ètambâi, solap. Teppa' ka rèng bhândhârân pas ècokor èpaghemmet. Ca' ghellâ' kakè rè, Bu. Polana sèkot ta' lem rapa' pas èpadâ' sakalè pas èghâbây alès pasangan dhi' po' lor cella' ro. Wah, èpacelleng ngallè pondasi pa' ka attas. Ta' cocok dhing Pangèran. Kapan marè èpacelleng, pas entar ka pasar Tlanagan. Molè rè'-narè' teppa' èpello, pas aghili arabiri ka bâbâ. Cè' lebura pola tao gerandong kasiyangan, ro. Ca' ghellâ' kakè rèya. Apa sè lo' èpasang ka mowana? Cè' mon ka pasar paènga' rèng karnaval, ro. Nah, itu Nabi Adam semuanya tahu, sampai semua anggota ka bâbâ nèka Nabi Adam tahu kabbhi. Anggota zahir, anggota batin tahu. Dan itu ditawarkan kepada para malaikat semua nama. Malaikat tak mampu. Nabi Adam unggul dibandingkan malaikat, akal. Terus ilmu. Terus akhlak. Akhèrra sè nyama manossa nèka bi' Allah bânnè coma èberri' èlmo, bânnè coma èberri' akal, bânnè coma èberri' akhlak, pas èberri'i napso, èparèngè, dhâ' nèka hebatta manossa nèka. Kalau para malaikat, mon malaikat ta' abur-lèburân paraban, wajar jhâ' ta' napso malaikat. Jhâ' malaikat ngatèla' paraban bân ngatèla' tèyang padâ. Èngghi napa èngghi? Ah, padâ dâ' bhidhâna. Ta' lebur malaikat ka sampèyan, Bu. Kaulâ padâ. Èngghi tèngghu dimma sè beccè'. Malaikat, punten, malaikat itu tidak punya nafsu. Malaikat itu tidak mempunyai keinginan. Makanya, "Wal malakul ladzi bila abi wa um, la akla la syurba wa la nauma lahum." Malaikat ta' andi' embu' bân eppa', ta' ngèddhâ, ta' ngantok, ta' ngènom, ta' ngompa'. Dhâddhi, mon malaikat ta' ngèco', wajar. Arapa? Lakar ta' ngakan malaikat. Èngghi napa èngghi? Lah, kalau ada manusia èparèngè akal, èparèngè napso, marè ngakan lapar, ngatèla' paraban lebur, ngatèla' lancèng senneng, mè' bisa pagghun neng-enneng ta' aghuliyân, nèka hebat ongghu. Apa-napa? Karna bâdâ pangaterro kèng bisa ètahan, kasempatan bâdâ bisa ètahan. Pejabat ta' korupsi, hebat luar biasa. Kaulâ bi' sampèyan mon ta' korupsi, ta' hebat, Ka'. Rèng bhândhârân mon ta' korupsi, bhunten ta' hebat. Arapa? Lakar tadâ' sè èkorupsi, ya. Apa sè èkorupsi bi' sampèyan? Proyek ta' tao. Èngghi napa èngghi? Sè komik padâ. Kèng mon dhâddhi pejabat bisa ta' korupsi, boh, nèka hebat. Pèssè bâdâ è tanang, kasempatan bâdâ, bisa ajâgâ. Nèka hebat. Kèng mon kaulâ bi' sampèyan ta' korupsi, bhunten ta' hebat. Lakar sè èkèco'a tadâ'. Èco'a napa kaulâ bân sampèyan? Èngghi napa èngghi? Lah, para malaikat bi' Allah lakar ta' èparèngè napso. Dhâddhi mon malaikat ta' ama'siyat, bhunten ta' hebat. Na' bâdâ rèng bhândhârân bisa ta' ama'siyat ka Allah, sementara ka ma'siyat leburrâ luar biasa, bisa èjâ-kajâ. Lah, nèka berarti hebat ongghu. Èngghi napa èngghi? HP mangkèn ghâmbhâr, video la nè-bânnèyan kabbhi. Èngghi napa èngghi? Molaè dhâri sè abhungkos sampè' sè akolbât bâdâ. Bâkal èngghi. Bâdâ sè èso'op, bâdâ sè ngalto' bhungkossa bâdâ. Yâ ta' onèng mon sampèyan, mon teppa' ka ghulâ ghi' jhelling ghâllu, Ka'. Apana rè mè' dâ' iyâ? Bâjâ kèng atanya ghulâ. Nyagu kèng lebur bi' sampèyan. Ghulâ lebur ghâmbhâr nga' nèka. Iyâ, lebur. Arapa mè' aghellâ'? Ajâ aghellâ' mon padâ leburan neng-enneng. Bâh, jhâ' la èkabâlâ ghi' buru. Mon ta' lebur berarti malaèkat sampèyan. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi sampèyan kodhu lebur ka maksiat. Mon ta' lebur berarti sampèyan nèka ta' stabil, nèkèn vaksin. Mon tèla' paraban ta' lebur. Mon tèla' sapè pahèraghâ nèkè. Iyâ. Nèkèn dhuli pakalowar dâri bhândhârân, yâ. Kodhu lebur ka maksiat nèka sampèyan, Bu. Sampèyan ka kalakowan dhusa, kodhu lebur. Mon sampèyan ta' lebur maksiat, mon sampèyan ta' lebur dhusa, berarti sampèyan bânnè manossa. Lakar kodhu lebur. Akhèrra bi' Allah èparèngè akal, èparèngè èlmo, èparèngè akhlak. Akhèrra kaleburan ka maksiat nèka èperrangè kalabân akal, èperrangè kalabân èlmo, èperrangè kalabân akhlak. Lebur kèng èjâ-kajâ, terro kèng ètahan. Nèka sè bisa mamaso' sowarghâ ka sampèyan, Ka'. Amin, kote. Allah, cengngeng. Berkat ngala' ghândhuwâ. Lah, jadi wong namanya manusia ya harus gitu. Kodhu senneng manossa nèka ka maksiat. Lah, itu fitrah. Èngghi. Dhâddhi mon bâdâ manossa nèka ta' senneng ka paraban, ta' lebur. Ka paraban ta' lebur umpamana. Ta' bân-parabânan, jhâ' ta' hebat, jhâ' la kala ta' senneng sampèyan. Kèng mon nga' sampèyan jhâ' normal, ngatèla' rèng binè' lebur, sè binè' ngatèla' rèng lakè' lebur, mè' bisa ajâgâ dâri kaharaman, nèko berarti kèng hebat. Napsona èpakala kalabân akalla, napsona èpakala bi' èlmona, napsona èpakala bi' akhlakka. Amin, Bi'. Mandhâr paghuna mennang kaulâ ajunan, amin. Masalah pot-talopot dhi'-seddhi', ya biyasa manossa, ghi napa èngghi? Lo ta' kalèro dhi', biyasa. Sè pentèng sè la marè nèka jhâ' bâli'i polè, kaadâ' torè kaulâ bân sampèyan usaha, ma'lè kaulâ bân sampèyan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasalamet dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Akhirnya untuk menjaga ilmu, akhlak, dan akal, ka'dinto èbâdâ'aghi èlmo syariat. Dari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, diwariskan kepada sahabat, dari sahabat kepada tabi'in, dari tabi'in kepada tabi'it tabi'in, kepada ulama salaf, kepada ulama khalaf. Akhirnya èghibâ ka Indonesia sareng Wali Songo. Siapakah di Indonesia yang membangun pesantren, yang membangun musola pertama kali? Wali Songo, Syekh Maulana Malik Ibrahim. Beliau pertama kali yang membangun nyuntik, nyunnat. Sapa sè nyambit, ya? Sampèyan mon ta' tao neng-enneng, rap. Wali Songo nyuntik. Aramè ta' jâwâb ngimbus bârâ. Lam. Kang. Ca' ghellâ' toko teppa' kalakèna kakè sè nyambit, ya, Bu. Lambâ' rèng Bhândhârân Tlanakon, lambâ' rèng kona. Adâ' sè asonnat, Ka'. Enga' koncong gendhir, kok. Marè sonnat, Ka'. Ah, nèko, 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 nèko. Buka. Lambâ' ta' sonnat. Èngghi napa èngghi? Makana lambâ' nèka mon bâgiyân po-seppo nèka mon malem kan dâ' lampu lambâ'. Mon akemmè ka budina roma kaghentong kan tako', kemmè è dâ'eng roma, ngèbâ gendhi. Akemmè, gendhi tegghu. Adduwân koncong gendhi duwâ' dâi. Sèttonga asli, sèttonga tarètanna. Èngghi napa èngghi? Pasèra sè nyonnat pertama kali di Indonesia? Sejarah mencatat Syekh Maulana Malik Ibrahim, gurunya Raden Rahmatullah Sunan Ampel yang makamnya ada di Gresik. Sè ngapo èntarè sampèyan? Bagus èntarè. Kèng sebelum entar ka Wali Songo, orèng seppona tegghu ghâllu, Bu. Cè' tor kadhâng ka Wali Songo entar, Syaikhona Kholil nyalasè, kasta tèngghi dâpa'. Lè kobhurân orèng towana lo' ètemmo cè' è dimma. Cè' entar ka kobhurân, pan dâpa' ka kobhurân, paha pottor ka dâjâ, ka lao', ka bârâ'. Apa, Bu? Kobhurrâ embu' èlang, Lè'. Yâ èlang jhâ' lo' tomanè tèngghu. Lambâ' ètoraè kobhurrâ embu' ra'-bârâ' kadhibi'. Bânnya' rèng matè, dhâddhi buntengnga èsoson dâ' iyâ. Ta' toman èntarè, èlang maghi kobhurrâ embu'. Buk, mon ta' ètar-entarna, Buk, mon terro ta' èlang, ghâmpang. Jhâ' paolo dâjâ, paolo tèmor, dâ'. Jhâ' maghi sampè' kiamat korang lowar ta' kèra èlang kobhurrâ kakè, yâ. Bâ' kan èngghi mangkèn, Wali Songo, Wali Lèma', kobhurrâ rèng towana, thok-patthok ngalto ta' ètemmo. Bâdâ sè korbhân karo bi' bârâkah ta' tao. Bânnè ta' ollè ka Wali Songo, ka Syaikhona Kholil, èyatorè èntarè, èyatorè paghâtè, kèng rèng seppo èntarraghi ka adâ'. Lambâ' tradisi nyerasè èpon malem Jum'at, èpon dârân. Entar ka kobhurân, malem Salasa, nyelasè ka kobhurân. Lambâ', èngghi napa èngghi? Èngghi tellasan lambâ' nèka. Abu, kalagghuna kassa'. Entar ka kobhurân, mangkèn kalagghuna. Hah, kacamplong. Mè' bisa nyerasè ka Nyi Roro Kidul sè kondhina. Pola kèng ghi' anasab ghi' nang. La ghellâ' mennang pontar sè. Ongghu ta' toman sa'-kassa' mon entar. Mandhâr bi' Allah èpasalamet kabbhi, amin. Amin, Allahumma. Akhirnya datanglah syariat Islam yang dibawa oleh Wali Songo ka Madhurâ. Notabene ajarannya melalui Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif. Bukan Khalil Yasin, bukan. Khalil bin Abdul Latif. Sama-sama nyamana padâ, bhângkalla padâ. Kèng karo laèn, jhâu. Beliau ini adalah waliyun min auliyaillah. Sadhâjâ ulama Madhurâ sanad nèka, ca'èpon ulama pastè asambhung bâdâ kaitan bân Syaikhona Khalil. Bahkan pondok-pondok pesantren besar, seperti pondok pesantren di Bata-Bata nèka pagghun bâdâ talè dâ' ka Syaikhona Khalil. Syaikhona Khalil nèka waliyun min auliyaillah, keramat sampè' mangkèn. Buh, sè martajassa nèka. Ya Allah, sampè' mangkèn ghulâ entar bâreng entar kultum malem nèka terro neng-nengnga bunadâ nèka ta' bisa. Sakèng dhâri rammèna orèng. Padahal kultum malem. Abbisan di Jhâbâ ka sèlo, ngajhi rombongan tahlil è adâ', kalowar dâteng sabbis polè. Kalowar dâteng sabbis polè. Dari mana, Mas? Dari Magelang. Dari mana, Mas? Purwokerto. Dari mana, Mas? Dari Nganjuk. Ta' bu-ambu dhâri Jhâbâ dâteng ka Bhângkalan nèka. Sè rèng Bhângkalan dhibi' juwâl todi' bân peccot è lowar. Nah, teppa' ka rèng dinna' sè ajuwâlân, yâ. Ayam, Mbak, molèna kok nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhèrra dâpa' dâ' kaulâ ajunan. Mangkèn èman ka'dimman èlmo ka'dinto molaè menyebar. Alhamdulillah. Maka, mon akalla èangghuy, mon èlmona manfaat, mon akhlakka èghuna'aghi, napso ka'dinto, insyaallah, pagghun kala. Ca'èpon kaka' ghulâ, "Apabila kau mau memeranginya, setan pasti." Ente' kok sala ghulâ. Kebenaran harus selalu ditegakkan. Kemungkaran harus selalu dihancurkan. Ih, jhâ' tarètan, nah, ghulâ. Bâ, ta' parcajâ. Ta' parcajâ ongghu. Sampèyan ghulâ bâ ta' parcajâ. Sapa mon kocèng ghândhâng ngèdhâ, jâ, Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sapa abuwâng è dâlem? Allahumma sholli ala Muhammad. Lha mangkèn kaulâ bân ajunan Bapak Ibu hadirin, madrasah ampon bâdâ. Kèyaè èman ka'dimman ampon bâdâ. Santrè rata-rata mon rèng Madhurâ kabbhi santrè. Èngghi. Kabbhi ngajhi, èngghi. Sadhâjâ onèng maos Al-Qur'an, èngghi. Lha, mangkèn ghulâ bi' sampèyan tinggal ajâgâ. Lha, ternyata ajâgâ nèka lebbi malarat ètèmbhâng aghâbây. Èngghi. Aghâbây madrasah nèka malarat, Ka'. Kèng ajâgâ lebbi malarat ètèmbhâng aghâbây. Memperjuangkan agama Islam itu sulit. Sampai Madura menjadi orang-orang yang religius, tapi mempertahankan ma'lè pagghun stabil. Ka'dinto malarat, Ka'. Buktèna, Lambâ' makè madrasah lo' patè bânnya', orèng bhâghus lambâ' bânnya'. Mangkèn madrasah ebbhâ, orèng ta' bhendher ebbhâ'ân mangkèn. Èngghi napa èngghi? Akèh wong kang pinter, tapè luwih akèh manèh wong kang blinger. Artèna, padâ ta' tao. Ini sè penting apal kan la ghâjâ. 3 arè sè ngapallaghi, Bu. Lah, dulu belum ada madrasah. Coba perhatikan, zaman Syaikhona Khalil, zamanna bhuju' kaulâ ajunan. Kèyaè ta' patè bânnya'. Syariat bulâ padâ bi' mangkèn. Orèng maca bânnya' kalèro. "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Kan lambâ' sanèka èngghi. Mangkèn, pas mangkèn ka, abu, mon takbir jhâ' bungkolan bân tellora ènthok. Usolli, usolli, fardhol. Allah, Allah, Allahu Akbar. Kèng makè sanèka marè atakbir pèkkèrra èlang. Enga' man-kamman, èngghi napa èngghi? Wah, abhâjâng è masjid sampèyan. Abbhu, nyamana khatib bân Bilal ghu ta' èbâca, Jum'at Wagè, Muhammad Rifki, Jum'at Kalèbun. Èbâca kabbhi nyamana Bilal èpaghemmet. Abhâjâng è bengkona bân lakèna. Adhu, lakèna akaosan è budi pas bâdâ bâcana. Kecap manis cap Bango, terbuat dari bahan-bahan pilihan. Èpaghemmet èbâca. Fasèh mon fasèna. Kèng sambungan mangkèn nèka tadâ', Ka'. Rèng lambâ', lo' patè fasèh. Kèng paraddhu dâ' Allah. Apa-napa? Atèna asambung, loros ongghu. Padahal, "Innallaha la yaqbalu min qalbin ghafil lahin." Allah nèka ta' narèma sè ombâr dâri atè, sè atè nèka ta' asambung, sè atè ta' khoso'. Mon lambâ' kan, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Kan sanèka lambâ' ghi. Mon mangkèn, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Mon lambâ', "Warallah, warallah, warallah." Kan karo porallah lambâ'. Kèng makè porallah, bhuju', Ka'. Arapa? Ongghuwân lambâ'. Kèng ta' tao nyebbhut Allah jâ ta' tao lambâ'. Nyoca' Allah jâ, "Ya Allah, Cong, Allah Ta'ala." Manossa jâ apa ca'na Allah, Cong. Pala ca'na Allah jâ bâdâ, bâdâ. Pala ca'na Allah jâ tadâ', tadâ'. Mangkana bâli ka Allah, porallah, dâ' iyâ. Kèng ongghuwân makè Allah nèka atè lambâ'. Mon mangkèn, Ka', Allah, afdhaludz dzikri, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Wah, sèttong ta' mèlo berkat. Alèng katolèngan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Atahlila khusyuk kèng berkat ta' mèlo haram enga' ka berkat. Bânnè, bânnè kanto, bânnè kanto. Nèka kobârâ' sè bânnya', ghi. Kobârâ', kobârâ' Gerbang Salam, ro. Bânnè bhândhingngaghi jhâu, Ka', jhâu. Ghulâ serrèng acarèta, ghulâ serrèng acarèta. Bhuju' ghulâ nèka mon abhâjâng lo' ca' Arab. Lo' ca' Arab. Kèng ghulâ enten ta' ngoddi. Karna mon bhuju' ghulâ ta' ca' Arab, wali. Mon ghulâ ngoddi, ghilâ. Ghilâ kar ta' ca' Arab. Jhâ' ta' tao la kar ta' tao, kèng. Mè' ta' tao, adâ' sè mala'ana kèng karo ngèdhing bhertha jhâ' bhâjâng wajib. Carana, tokang, sè èbâca ta' tao. Mon ta' abhâjâng, dhusa. Bâca'anna ta' apal. Akhèrra abhâjâng. Sè èbâca aghâbây dhibi'. Allahu Akbar, odi' bi' Allah, matè bi' Allah, odi' bi' Allah, matè bi' Allah, odi' bi' Allah, matè bi' Allah. Allahu Akbar, odi' bi' Allah, matè bi' Allah, odi' bi' Allah. Sami Allah, odi' bi' Allah, matè bi' Allah, odi' bi' Allah. Allahu Akbar, odi' bi' Allah, matè bi' Allah, odi'. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Dhikèran marèna jhâghung, sakèsa bi' kombi'ân, sè aghung sè kobâsa bi' dhibi'ân, jhâghung sakèsa bi' kombi'ân. Nèka pantun, makè pantun masalah Pangèran, Ka', èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Ya, mon mangkèn bânnè sanèka, parcoma duna mon gheddhâng, kalamon bhungkana ondhung, parcoma songo talanjhâng, mon binèna pagghun sèttong. Padâ pantun kèng laèn ma'nana. Lambâ' jhâghung sakèsa bi' kombi'ân, sè aghung sè kobâsa bi' dhibi'ân. Nèka sè èbâca. Wali, Ka'. Nyè' Asia nyamana, abu ajhâlân, ngèbâ kalonthongan. Arapa? Mon acopa' ta' èbâddhâi, kènè' ngèdhâ' bârâ' sokona sè nèddhâ'. Ongghu, hebat ta' hebat? Oh, mon sè nyama Asia makè mangkèn bânnya' è compo', Ka'. Alhamdulillah, padâ ta' nèng ngèddhâ'. Kèng bânnè copana good morning, ro. Good margut matto nèng konèng, ro. Ajâ mon ngèddhâ' Sennèn haram bi' ra'a pan Jum'at. Napa bhidhâna? Laèn, sambunganna laèn. Hah? Yâ, arapa jhâ' nèngghu jhâmma dhibi'? Mon nèng dhibi' apana polè jhâmma kènè' ghu. Sapa sè dhâddhi kuntilanak, jiyâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu hadirin. Kaulâ bân sampèyan mangkèn ta' osa ngarep dhâddhi bhuju'. Tadâ' la, tadâ'. Ta' bisa polè. Arapa? Atèna ta' padâ bi' lambâ', ta' osa dhâddhi bhuju' kaulâ bân sampèyan. Sè pentèng tello' nèka torè pagghun jâgâ. Ngghi? Ta' osa dhâddhi bhuju'. Lambâ' dhâddhi bhuju', èngghi lakar la ros-ros ongghu. Mangkèn, adâ'. Bâdâ sè dhâddhi bhuju' kanto. Nah, mon dhâddhi jhârângkong pagghun. Dinah kor dhâddhi jhârângkong, ta' dhâddhi bhuju'. Tapè makè ta' dhâddhi bhuju' padâ bi' orèng lambâ' kaulâ ajunan. Kèng mon tello' èghuna'aghi, sè partama akal ka'dinto torè ghuna'aghi kalabân ongghu. Akadhiyâ manossa ka'dinto bhidhâ kalabân sè laèn. Manossa èpamolja sareng Allah, polana manossa èparèngè, lalu Allah berikan ilmu, torè èlmo sè ampon lèbât ka madrasah sè dâpa' dâ' kaulâ ajunan. Molaè dâri Kanjeng Nabi, sahabat, tabi'in, tabi'it tabi'in, para ulama salaf, ulama khalaf, wali-walina Allah, para bhuju' dâpa' ka kèyaè. Torè, jâgâ areng-sareng. Sè nomer tello' buwâna, èlmo nèka mon amanfaat, pastè akhlakka saè. Dhâddhi, mon bâdâ orèng alim, kèng akhlakka ta' saè, berarti èlmona ta' manfaat. Jelas, èngghi? Adâ'. Mangkana ca'èpon orèng Madhurâ, èlmo ka'dinto padâ bi' padi. Sajân aèssè, nèka sajân nondhu'. Nèka èlmona padi nyamana. Dhâddhi, èlmo manfaat nèka pola onèng padi sampèyan. Sajân abuwâ, sajân nondhu'. Bâdâ jhâghung. Jhâghung nè mon ghi' ta' abighi, ondhu'. Kèng kapan abuwâ, pas gerrâ ka attas. Nèka jhâghung. Ngècè' pènterra ghâllu rèng dinna', yâ. Lah, kalau pakai ilmu padi, sajân aèssè, semakin berisi, semakin merunduk. Sajân alèm, sajân ngastètè. Ka'dinto ampon tandhâ èlmona manfaat. Mandhâr pottra kaulâ ajunan saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Mangkana, akal ka'dinto sè partama. Mangkana kaulâ bân sampèyan adu'a, "Allahumma inna nas'alukas sihhata wal afiyah." Ya Allah, dân kaulâ nyo'on dâ' ka ajunan. Sè partama, sehat bâdân. As-sihah, bâdân sè sehat. Sehingga abhâjâng bisa abit, apasa saarè kowat. Sè nomer duwâ', wal afiyah. Anyo'on sehat akal. Duwâ' nèka penting. Bâdân sehat, akal ta' sehat. Aghellâ' kadhibi'. Nganga' jiyâ. Enjâ' aghellâ' rèng-bhâreng, yâ. Akal sehat, kèng bâdân ta' sehat, ta' bisa abhâjâng. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi duwâ' nèka penting. Lah, kaulâ bân ajunan èberri' akal sareng Allah. Akal ka'dinto èyessè'è èlmo. Buwâna èlmo, akhlak. Mon tello' ka'dinto èkaandi' bi' kaulâ ajunan, otabâ èkaandi' bi' pottra-pottra kaulâ ajunan, maka pottra kaulâ ajunan ka'dinto insyaallah dhâddhi manossa sè samporna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Lah, mangkèn tinggal cara. Dâ' remma carana ma'lè èlmo manfaat, ma'lè akhlak èangghuy, ma'lè akal afungsi sebagai manossa. Lah, ka'dinto ca'èpon ulama, sè partama, kaulâ bân ajunan maso' ka madrasah, ngajhi èlmo. Kaulâ bân ajunan, sarat-saratta ajhâr ka'dinto kodhu èlaksana'aghi kabbhi. Ponapa'an? Kalau kita mengacu kepada pernyataan Al-Imam Az-Zarnuji, sala sèttong sarat èlmo ka'dinto bhâkal saè, pendidikan ka'dinto ta' sadhâjâ èpassra'aghi dâ' ka kèyaè, Tapè orèng seppo kodhu abhânto. Ini bukan kata saya. Ini yang menyatakan Asy-Syaikh Az-Zarnuji dalam kitab Ta'limul Muta'allim. Bisa ètèngalè bi' ajunan bahwasanya kadhi napa ca'èpon Al-Imam Az-Zarnuji, bahwa untuk orang yang mau belajar ilmu, orèng sè ajhârâ ilmu syariat, maka yahtaju fit ta'allumi wat tafaqquhi ila jiddi thalathatin. Bhuto, ta' nèng bhunten, pendidikan bhâkal saè, orèng ajhâr bhâkal ollè èlmo, akhlak kadhâggi' bhâkal bisa saè. Tello' kodhu padâ semangat è dhâlem pendidikan nèka. Pasèra? Yang pertama, al-walid, orèng seppo duwâ'. Sè nomer duwâ', al-walad, ana' sè asakola'a kodhu semangat, andi' himmah, andi' pangaterro. Sè nomer tello', wal ustadz, ghuru. Tello' ka'dinto kodhu apolong, Ka'. Mon sala sèttongnga sè tello' ka'dinto ta' padâ terrona, ta' padâ ngaracengnga, èlmo ka'dinto ta' kèra lekkas, ta' kèra ghâmpang èkaollè bi' orèng sè ajhâr èlmo. Ghuru terro, na'-kana' ta' toman maso', iyâ ta' ollè pa-apa. Na'-kana' maso' tho', kèng ghuruna tadâ'. Iyâ padâ ta' lè-ollè, makè maso' tho' mon tadâ' sè ngajhâr. Èngghi napa èngghi? Ghuru molang semangat, ana' ajhâr semangat. Kèng molaè ka compo' ètorot, nèngghu TV ètorot, maèn HP ètorot, è sakola'an akodhungan dâpa' ka roma kodhungnga èbukka' ètorot, è sakola'an ngajhi dâpa' ka roma ca'-kanca'an ro' bong-embong bi' rèng towana ètorot. Ta' bisa, Ka'. Mangkana tello' ka'dinto kaulâ bân sampèyan pong mumpung apolong, kaulâ bân ajunan ngèrèng kerja sama dan sama-sama kerja. Bahwa èlmo ka'dinto bhâkal èkaollè kalabân saè, ca'èpon Imam Az-Zarnuji, ta' nèng bhunten, tello' nèka kodhu padâ alako, tello' ka'dinto kodhu padâ nolongin, tello' ka'dinto kodhu padâ semangat, sè tello' ka'dinto kodhu padâ terro. Mon tello' ka'dinto padâ terro, maka akalla ana', èlmona ana', akhlakka ana', insyaallah lebbi ghâmpang èpabeccè', lebbi ghâmpang èpadhâddhi orèng saè, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mangkèn nèka ternyata perhatian orang tua kepada pendidikan nèka mangkèn tor kadhâng mon è Bhângkalan nèka bânnya' tadâ', Ka', mangkèn. Sè pentèng kor la mangkat, sè pentèng kor la asakola. Ana' dâpa' ka sakolaan ajhâr napa ta' ajhâr nèka ta' èbahas mangkèn. Padahal mon rèng lambâ', pala ana' maso' ka madrasah, sèng lem-malem, sèng malemma è compo' nèka èpakon ulang, èbâca bi' rèng towana. Dhâddhi ana' nèka tako' lambâ'. Lambâ' nèka mon bâdâ ana' ètokol è madrasah bi' ghuru, dâpa' ka compo' pas alapor ka rèng towa. Bânnè ngongghâi, ana' èporpor sakalè. Kan èngghi mon lambâ'? Èngghi. Mon lambâ' nèka, ampon, Kaè. Napa ca'èpon sampèyan? Ana' ghulâ papotong, la papotong. Iyâ, kèng jhâ' papotong ongghu, Ka', èngghi. Nèka maksodda kèng pasra, masra'aghi total. Kèng pas bâdâ ana' ètokol èpeccot bi' ghuru. Dâpa' ka roma alapor ka rèng towa. Abu, ètambâi apa biyar? Kakè ta' entos. Ta' kèra ètokol mon kakè ta' la nyala. Kèng mon mangkèn bâdâ ghuru nokol santrè. Entar ka polsek. Èngghi napa èngghi? Adhu, bâdâ undang-undangnga mangkèn. Mon pas sampè' beddheng, bâdâ tanda bukti, èokom, Ka'. Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, zamanna kadhi ka'dinto. Mangkana mon ta' sambi jâ-ngajâ, èkatelloèn, èlmo ka'dinto toko' malarat sè dâ-padâ pottra kaulâ ajunan. Samoghâ'â dhâddhi lan-jhâlân. Kaulâ bân ajunan ngastètè, kaulâ bân ajunan padâ jâ-ngajâ. Insyaallah mon padâ ngastètè, padâ jâ-ngajâ, insyaallah pottra kaulâ ajunan bhâkal saè. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mangkana kaulâ serrèng ngabâlâ, serrèng ngabâlâ setiap pangajiân. Bahkan mangkèn antara madrasah saos bân pendidikan formal ka'dinto tor kadhâng orèng seppo mon è Bhângkalan ka'dinto ghi' pentingan pendidikan formal. Bhângkalan. Padahal nèka la poloso. Mon madrasah mangkèn seakan-akan dipandang sebelah mata. Padahal sè bhâkal ngèbâ salamet. Tello' ghellâ' ka'dissa' sè masalamet nèka èlmo syariat. Akal, èlmo, akhlak nèka bhungkana Qur'an bân hadis. Mon bânnè Qur'an bân hadis, sè tello' nèka ta' kèra salamet. Jelas èngghi? Kèng mangkèn sè bânnya' ta' parlo nèka. Apa-napa? Polana mon madrasah adâ' ijazana. Ta' bisa alako. Bahasa kasar. Mon lulusan madrasah, ngakana apa? Ngakana apa? Yâ ngakan nasè'. Bâ mon pas ngakan kodhu ijazah, Ka'. Ghâjâ ta' asakola mè' lempo. Èngghi napa èngghi? Asakola kamma ghâjâ, Ka'? Mè' lempo. Allah nèka nangghung rezeki. Allah nèka bânnè nangghung lako. Jelas? Dhâddhi kaulâ bân sampèyan jhâ' ngandhellaghi ka lako. Mon ta' andi' ijazah ta' bisa alako. Ca'èpon sè, jhâ' rèng kanto adâ' andi' ijazah po-lempo nèka ghi-soghi kabbhi. Mon parlo sè ghi-soghi ka sè ta' andi' ijazah. Bânnya' orèng nèka bi' Allah èberri' kautamaan, ta' andi' ijazah. Dhâddhi pangosaha. Akhèrra malako orèng, palakona saratna kodhu andi' ijazah. Pas pènterran sè kemma sè andi' ijazah bân sè ta' andi' ijazah, jiyâ. Mon sè ta' andi' ijazah bisa malako orèng sè andi' ijazah. Bâdâ napa tadâ'? Bâdâ napa tadâ'? Bânnya'. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan sè partama nèka makaadâ' Allah bânnè makaadâ' ijazah. Ijazah èyatorè sebagai syarat. Kèng jhâ' pakaadâ'ân bân Allah. Allah kodhu pakaadâ'. Kèyaè. Ko' andi' ijazah, kèyaè. Dimma bâdâ sè malarat, jhâ' ghi-soghi kabbhi, kèyaè. Coba tèngalè bi' sampèyan. Mon bâgiyân kèyaè bâ' lambâng, adâ' sè andi' ijazah. Coma jhâ' rèngan bi' Allah ka'dinto ètanggung. Kèyaè yakin, kèyaè mantep. Adhu, ca'èpon ghuru kaulâ ngangghuy èlmona bâ-labbâ. Onèng bâ-labbâ? Bâ-labbâ nèka kowa lako. Anèng jârâjâ tabung. Ta' ènggi. Mon bâ-labbâ tèpès tabung kèng ngèdâ', jo. Bâ-labbâ nèka rajâ tabung, ta' alako. Ghâbây roma, ghâbây roma, pas neng-enneng dhikèran dâbârâ. Abbhu, lala lèbât cekka' èkakan. Règgu lèbât nyangghit èompa'. Kan sè nèka, kèyaè. Aghâbây pondhuk, ghâbây pesantren, ghâbây dâlem, pas neng-enneng molang ta' aghuliyân. Abbhu, jhâ' rèngan manossa nèka ètanggung rejhekkè bi' Allah. Rejhekkèna nabâng, kèyaè neng-enneng. Teppa'. Kaulâ bân sampèyan ètabâng rejhekkè. Orèngnga nabâng rejhekkèna. Apoter ta' ètemmo. Ènggi napa ènggi? Mon kèyaè bhunten neng-enneng, kèng yakin ka Allah. Allah ka'dinto nanggung rejhekkè. Malem jâgâ kol 3. Sobbhu molang. Marè sobbhu molang polè dântè' duha. Kol 7 solat duha. Marè solat duha amotla'. Pokol 9.30 paya asarèn. Kol 10 pas èdâtengnga rèng bhândhârân, ta' langkong, kèyaè. Ènggi, dâri ka'dimma? Bhândhârân. Bâdâ parlo ponapa? Kèdhi' bâdâ acara imtihan, kèyaè, pola tempona kosong so'ona rabuna. Oh, ènggi, kaulâ bisa. Pamit, kèyaè. Molè, salaman, 100. Bâkal ènggi. Mon kasorang, mon kaduwâ'. 100 pagghun 50 tèdhâng sè salaman. Apana sè ongghâ, Ka'? Songkemman ongghâ. Ta' bisa, Ka'. Polana bâdâ amplop. Mon bâdâ amplop ta' bisa ongghâ songkemman. Ta' mon lambâ' ghi' adâ' amplop, Bos. Mon mangkèn jhâng bâdâ amplop. Mon bâdâ amplop nèka makè saghâmè' èbhu kan padâ. Dhâddhi makè la kampa', iyâ pagghun 100 kan saghâmè'an sè nyongkem. Coma ta' napa, jhâ' kèyaè ta' ngarep nèka, ta' ènggi? Adâ', Ka', adâ' kèyaè sè pèssèyan. Mangka bhâi nampa cè' li-kabelli ta' paraddhu. Apa enten, Nong? Kaulâ bân pangajiân, Bu, oh, ètabângè amplop, billahi èbuwâng, Bu. Hah? Iyâ, amplop, Pak. Wah, èbuwâng bân essèna nyeghu cè' bugângnga kaulâ bisa. Ah, mungkin kènè' rè marè kuliah kèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tatorè jâgâ rèng-sarèng, bâdâ ka'dinto sakola'an pastè ajhâri kètab, pastè ajhâri hokom, dâpa' ka compo', awasi, Ka'. Awasi jâgâ pottrana kaulâ ajunan. Pergaulan, makè la èkanto pènter, makè la hebat, kèng mon kancana sala. Ta' kèra bhender, Ka', pottra kaulâ bân sampèyan. Mangkana, "Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu." Sampèyan mon terro onènga pottrana sampèyan, bhâghus, tèngghu kancana. Mon kancana ta' abhâjâng, ta' kèra abhâjâng makè pottrana sampèyan, Ka'. Orèng nèka napa can-kancana? Èngghi napa èngghi? Lah mangkèn kan sanèka terro kadhâng. Èkanto, èbâlâi, è sakola'an, èmolang, kalowar, pergaulan bebas, ètoron bi' rèng seppona. Ta' parlo abit, sataon, boy. Ancor, Pak. Ancor. Sè bânnya' teppa' sabu-sabu bânnè marghâna malèng dhibi', bânnè marghâna kanca, kanca. Dâ'-adâ' ngabhâjâng, pas ambu dhâddhi ta' abhâjâng, kan gara-gara kanca. Èngghi napa èngghi? Mè' bisa kanca sè moddhu. È sakola'an èmolang, bi' kèyaè èjâgâ, kèng palèman dâpa' ka compo' bi' rèng seppo èlantor. È kanto akodhungan, dâpa' ka roma èlang kodhungnga. Ètorot. Yâ, adâ' ta' kodhungan. Pramèla ka'dinto kèng mon rèng seppo ka'dinto kerja sama, è kanto èmolang, dâpa' ka compo' èjâgâ, insyaallah pottra kaulâ ajunan salamet. Amin, Allahumma. Jhâ' la zamanna mangkèn, Bu, zamanna ngakhèr mangkèn nèka. Mon èsoro pas padâ bân lambâ', ta' bisa. Kèng saten-bhunten kaulâ bân sampèyan, ta' sampè' cè' budhuna dhâk. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Adhu, mon lambâ' nèka kan cè' bhâghussa orèng. Jhâ' lambâ' nèka kèng matao obu' nèka, abu. Matao obu' nèka lambâ' aib, Pak. Mon rèng kona lambâ', adâ' matao obu' nèka lambâ'. Adâ' carètana. Aib rajâ. Mangkana bâdâ orèng dhisa nyamana è bengkona ta' akodhungan karo kèng sèjungan sampèyan bâriyâ. Adhi'dhi' bherrâs. Kodhungnga ta' èangghuy, cang tibing la è bengko. Tempona adhi'dhi' bherrâs, pas bâdâ kèyaè lèbât. Entar ka pangajiân. Atanya, "Bu, ta' langkong. Pangajiân acara mantan ghu kabârâ ka'dinto. Enga' jhâ' kodhungnga ta' èangghuy. Kadhi nèghi po, èsabâ' bherrâs. Ghu ta' sampèyan pas èpakaattas kodhungngaghi ka obu'." Iyâ, obu' sè è attas atopo. Iyâ kok. La. Nèka kèng obu', adhu, mon mangkèn bânnè karo obu' sè èpatao, Ka'. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Ghellânon, ghellânon. Mangkèn nèka jhâ' mangkèn kalambhi bhâreng adâ' thèl-canthèl la ka attas, Ka'. Ghândhina ngetthok. Enjâ' mè' cekka' èpakaè ka apaan sè kowan? Mon ta' parcajâ haram, coba sampèyan terka. Nyata'è ghubâlâ tuh kok ya mbak kok. Adhu, ya Allah. Adâ' ka attas, adâ' apa-apa. Ghândhina ngetthok ka bâbâ mè' cekka'. Ilèm bân apa? Sapa ngoca' bâdâ è kaè ghi, bun? Terro kadhâng mangkèn sampè' rèng lanjhâng ka bâbâ. Sebbit ka attas tèghâ' pradhâ pas Sidratil Muntaha. Allah, kapan atèngka' nganyol kalowar pokangnga, kapan atèngka' nganyol, enjâ' malaèkat dâ' remma ca'na malaèkat sè ètolès arèya atèngkep abukka', atèngkep abukka'. Erroh. Sè nya'-tanya'aghi model. Matao pokang nè mangkèn ghâyâ. Bâcang ghulâ mon matao pokang ghâyâ kan ghâyâan sabbhâr rowa. Mènta èpatao kabbhi. Kan èngghi. Mon lambâ' todus, Ka'. Ghulâ ghi' nyapo taon 95 nèka orèng ghus-bhâghus asampèran, akodhungan. Todus lambâ'. Nèka kodhung lambâ' ètalèyaghi ka bâbâ nèka ta' èpaghâyâ. Èngghi napa èngghi? Kodhung jilbab kotakan. Bener. Dhu mon mangkèn sè bârna kodhung, ya Allah, marè èlè'-lè' dilè'èrra pas èpaka attas. Marè ka attas, èberri'i nebbros, èberri'i kembhâng, bhungkana accem, bhungkana nyèyon èpasang kabbhi ka cè'. Mè' pas ta' nyerembet sè kowana. Insyaallah. Mon bhândhârân salamet. Amin. Adâ', adâ'. Ghulâ mon bhândhârân enten, lo' toman ngatèla' rèng binè' anu. Lo' toman nemmo rèng binè' mokka' aurat mon è bhândhârân ghulâ, Ka'. Ah. Cè' lo' toman entar karo mangkèn tok ghulâ. Insyaallah salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mon sè è pasar rowa, bânnè sampèyan, èngghi, Bu? Heeh, jhâ' ngako todus. Pramèla ka'dinto, kalabân bâdâna parpangghiyân malem mangkèn, samoghâ dhâddhi kasadaran dâ' kaulâ ajunan bahwa akal sè dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan èmolja'aghi bi' Allah. Èlmo sè èparèngaghi bi' Allah, dâri Kanjeng Nabi sampè' dâpa' dâ' kèyaè, sè akhèrra èkaparlo dhâddhi akhlak dâ' kaulâ ajunan, samoghâ bisa èjâgâ. Tello' bisa alaksana'aghi kalabân samporna. Pasèra? Rèng seppo semangat, ana' semangat, ghuru semangat. Mon tello' ka'dinto padâ semangat, insyaallah bi' Allah èjâgâ pottra kaulâ ajunan bhâkal dhâddhi orèng sè salamet. Insyaallah akalla èpadhâddhi akal sè samporna, èlmona èpadhâddhi èlmo sè manfaat, akhlakka èpadhâddhi akhlak sè èlaksana'aghi bân èkalako sareng pottra kaulâ ajunan. Mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Samoghâ pottra kaulâ ajunan sè bâdâ ka'dinto sareng Allah èparèngè futuh tabukka' atèna. Amin. Èparèngè èlmo-èlmo sè barokah tor manfaat. Amin. Bân samoghâ pottra kaulâ ajunan èparèngè akhlak. Karna makè èlmona bânnya', kèng mon akhlakka ta' èangghuy, ka'dinto parcoma. Ca'èpon orèng Madhurâ, ango'an ta' bânnya' èlmo, sè pentèng andi' akhlak daripada èlmona bânnya' tapè akhlakka tadâ'. Apa-napa? Karna akhlak ka'dinto sabellunna èlmo, Bapak Ibu hadirin, sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Akhlak nèka buwâna èlmo, tapè sè kodhu èpakadâ' ka'dinto akhlak. Èlmo kaadâ', baru andi' akhlak. Tapè ketika akhlak èangghuy, maka èlmo noro' bunte' bâdâ è budina akhlak. Mon akhlak ampon saè, makè ta' patè ngartè kètab, orèng tako', Ka'. Makè pènter alèm luar biasa, kèng mon akhlakka tadâ', boh, èdân-bâdâna bi' masyarakat. Pramèla ka'dinto, sajân ajâgâ akhlak, sajân molja mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân ka'dinto hanya bisa terjadi ketika èlmo ka'dinto manfaat. Mon èlmo ta' manfaat, akhlak ka'dinto ta' bisa èamallaghi. Samoghâ pottra kaulâ ajunan sareng Allah akalla èjâgâ, èlmona èjâgâ, akhlakka èjâgâ, sehingga dhâddhi manossa sè samporna dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm langkong, Ka'. Jhâ' bhârâng korangan, Ka'. Ghulâ dâpa' kanto ghellâ' nèka Isya, dhân ghulâ maghrib bâdâ è embong lowar nè. Ghulâ ghellâ' pangajiân pagi dâri Bhângkalan, ngallè dâ' ka nèka daerah Tlengir. Dhân ghulâ nelpon, "Kol sanapa ghulâ kèdhi'?" Èngghi. Malem, Kèyaè. Polana ghi' bâdâ wisudana. Sampè' kol 10. Èngghi, ghulâ ghi' palèmana ghâllu. Palèman ghulâ. Dâpa' ka Tabiru, pra' dâpa' ka compo', pas ètelpon. Bhunten, Kèyaè. Isya awwal. Nèka langsung nganam. Abâli polè ghulâ ka kanto. Alhamdulillah, dâpa' kanto. Dâ' orèng sakalè. Karo sampèyan sè ojhân, jhâ' maghi ghulâ ojhân kèya. Ya èngghi, jhâ' rèngan sampèyan mobilan, èngghi ngangghuy jas, Ka'. Jas hujan apa ajungan sanèka. Tapè alhamdulillah, ojhânna bi' Allah èpaambu, ajunan bisa rabu sadhâjâ. Dhâddhi, meskipun ghulâ bâkal dântè', ta' napa la, dhi sakalè. Sè penting kor jhâ' ghenna'i dua kali. Semoga bi' Allah parpangghiyân mangkèn ngèbâ barokah. Amin. Jhâlân-jhâlân pottra kaulâ ajunan sè salameddhin mangkèn dhâddhi na' poto sè nyellep bidhâ ka rèng seppona dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi, aduh, kèyaè bânnya' nèka. Wah, dua berkat dari Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngèrèng pas tutup kalabân du'a, ma'lè parpangghiyân malem mangkèn ka'dinto barokah. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ومغفرة بعد الموت، ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم اختمنا بحسن الخاتمة، ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند موتنا بقول لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا وطلاب روضة الجنة. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد سيد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. Tako' bâdâ kakalèrowan, kacangkolangan, bhâsa sè ta' parjhughâ dâ' pangghâlina ajunan. Sapora'aghi, Ka', ghi. Terutama para kèyaè ta' langkong. Bu', sapora'aghi, Bu', ghi. Mandhâr bi' Allah lanjhângnga omor, bân samoghâ bi' Allah èpadâpangghi polè neng kasempadhân sè laèn dâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Buah durian, buah kedondong, cukup sekian dong. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.